أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. فإن جرح عضواه المحدث, шин маьжен чов йоаллаш хуле, فتيممان على الأصح المذكور, шиъ таяммам де деза цо. Тхьовра Ӏодийца асахь дар дар из. ТӀаккха وعلى الثاني, шиъ де деза яхар дар кхо ер, тӀаккха تيمم واحد, цхьа таяммам дича йисте воалл из, йоах цо. ТӀаккха وكل, хӀарадар, من اليدين والرجلين, ши кулг, ши ког, كعضو واحد, цхьа маьже лоархӀаш я. Ши кулг цхьа маьже я тӀаккха, ши ког цхьа маьже да. То есть шин кулга из хуле цхьа таяммам де мара дезац. Шин кога яле цхьа таяммам мара де дезац. Ну, ويندب أن يجعل كل واحدة كعضو, амма бакъда хӀара цхьацца маьже дӀа а лаьрхӀа, ши таяммам дар суннат да хьона, йоах. Масала, коги кулг хилча. ТӀаккха ши маьже я, хӀаьта. وإن كان بالعضو ساتر, маьжен тӀа пордув йоал, гипс йоал или перевязка йоал. Масала, كجبيرة, гипс йоал. Именно таяммам деш йола маьже тӀа. Ламаз эцаш йолча маьже. Вай йиле ежа маьже, когаш, бат, корта, ши кулг. لا يمكن نزعها, Ӏояккха аьттув бац. Ӏояккха аьттув бац яхар фу яхилга да? بأن يخاف منه محذور مما سبق, цхьа зе хилар кхерам болаш да, тхьовра хьалха Ӏодийца, лазар гаьна даьнна а, маьже талха а, цу тайпара Ӏодийца. ТӀаккха фу дергда цо? غسل الصحيح, из гипс ца йоаллаш йола маьже Ӏоюлларгья, وتيمم, цига таяммам дергда цо цунна, كما سبق بما فيه من الخلاف, хилаф цига йийцар вай. Цунна Ӏад ма кхаьччингахьа дергда, тартиб лора а дергда, аьнна. وما يترتب عليه, цул тӀехьагӀа цунна хьатӀадоагӀаш дола хаттараш, джунубо аргӀа лорае езац, мухьдисо аргӀа лорае еза, тӀаккха яхаш дола من المسائل السابقة. ТӀаккха وفي التيمم هنا قول, укх метташка таяммамагахьа цхьа къовл доагӀа: إنه لا يجب, таяммам дар парз дац, مع وجوب غسل الصحيح, из могаш йола маьже Ӏо а йила, ومسح الجبيرة بالماء, тӀаккха хица, гипса масхь ма дорий полностью, из масхь даьчул тӀехьагӀа де дезац из, как будто пезгашта тара хул из, ала воалларгда из. والقول, цхьаькха къовл а доагӀа, بعدم وجوب غسل الصحيح, сахьихь рил парз ма дац цига, хӀана аьлча, таяммам цо хьадеш хилча, таяммам дича йисте воалл из, аьнна. وهو على القول بوجوب التيمم, таяммам де парз да яха къовла хилаф я ер. Сенна? اكتفاء به, таяммам тоъаш да, хӀана аьлча таяммам отдельно тӀахӀарата часть, вузуъ санна, аьнна дийгӀад из. والرافعي, имам РафиӀийчо, في الشرح, шархьа чу, حكى, дийцад, في قسم الساتر, ювцача метташка, في وجوب غسل الصحيح الطريقين, аьннад цо. Ши тӀарикъ боагӀа, сахьихь йола маьже йила еза, езац, аьнна. وفي وجوب التيمم, таяммам парз дий, деций яхачунгахьа قولين, ши къовл доагӀа, аьннад цо, ШафиӀийчо. ثم قال, аьннад цо тӀаккха, في قسم عدم الساتر, сатир ца йоаллаш дола дакъа белгалдеш воллаш хана, غسل الصحيح, сахьихь йола маьже йила еза, аьннадар цо. وفي وجوب التيمم الخلاف السابق في القسم الأول, ну, таяммам де деза, таяммам де дезац яхачунгахьа тхьовра вай Ӏийса хилаф я, аьннадар цо. ТӀаккха ер ражихь дар фу хул вай, сахьихь йила еза, гипса тӀа масхь де а деза, таяммам де а деза. Уж кхо хӀама. ТӀаккха тӀехьа дарий, ламаз кара доацаш Ӏоттала хилча? ХӀа, ламаз кара доацаш Ӏоттала дале, из ламаз юхаде дезаш ва из. Ӏояккха, бетта йоале, шера йоале, ламаз юхаде деза. Просто тхайхтар къамал дац цун? Ӏузр йолаш да, цул тӀехьа из лай ламазаш ханнахьа даьргва, из ламаза маьл хул цун, ламаза ха яхтаргвац, но из ламаз кхоачаш хиннадац цун. Но Ӏояккха ламаз эца аьттув цун бале, зе ца а хулаш, обязательно Ӏояккха езаш ма вий из. ТӀаккха-м цо деш дола таяммамаш лоархӀаш ма хул цун. Ӏояккха ламаз ийца а ийца, укхун зе хургдоацаш лораш Ӏоттайола аьттув бале, обязательно цкъа Ӏояккха езаш ва из. АьннадӀа, Ӏояккха аьттув бац, мишта Ӏояккха эттачул тӀехьагӀа цхьа зе хургдолаш моттиг хилча. واللصوق, тӀаккха ласукъ яхар, والجبيرة ألواح, илгаш я. Ну, шоай заман чухь лаьтта йолча гипсах укхо хьаювцар. تهيأ, уж кийчъяь, уж лораш специально للكسر, маьже кагъелча, والانخلاع, маьже чура иккхача. Гола тохача метташкара дар انخلاع, юкъера яр вай انكسار, كسر. تجعل على موضعه, цу тӀа ӀотӀаеллий дӀачӀоагӀъю из. واللصوق بفتح اللام ما تحتاج إليه الجراحة. Хоадаваьча хана ӀотӀаеллаш йола хӀама, من خرقة, пахашка хулийла из, أو قطنة, е бомбе хулийла из, ونحوهما, из санна йола хӀамаш я-кх из. وله, цу ласукъаи, ولمحله, из ласукъ йоаллача моттигаи, حكم الجبيرة, гипса хьукам да, ومحلها, из гипс йоаллаш йолча моттига хьукам а да, فيما تقدم, хьалха Ӏодийцачоа а, وما سيأتي, хӀанз тӀехьа вай Ӏодувцалчоа а, гипса хьукам да цун полностью. ويجب, парз да, مع ذلك, хӀанз вай Ӏодийца долаш дола хӀамаца, таяммум де, غسل صحيح де, таяммум де деза ма аьннадарий цо, кхы а, مسح كل جبيرته بماء, хий хьаийца, деррига гипса масхь де. Таяммум даьчул тӀехьагӀа деза, я? Цун ӀотӀакхаьчача, эггара хьалха вода цо могаш йола маьже йола. Цул тӀехьагӀа масхь ду. Масхь даьчул тӀехьагӀа таяммум ду. استعمالا للماء ما أمكن. ХӀа, цу маьжена таяммум хьалхагӀа дергда, масхь хьалхагӀа дергда, хьалхагӀа йолга разница яц, шоллагӀчунна ӀотӀакхачале хьо таяммум деш вале, хьалхагӀа дой, тӀехьагӀа дой, юкъе дой. Уж кхо хӀама хьадича. وقيل, йоах, بعضها, деррига гипса де деза, цхьан дакъа деш дола, كالخف, пезга тарра да из, йоах. ولا يتأقت مسحها, цун деш дола масхь ха теха дац, да, пезгашта деш дола масхь санна, сутки, кхо сутки яхар дац укхаза. ويمسح الجنب, жунубо масхь де йиш я, متى شاء, ше раьза волча хана, лувш дӀаволавалалехьа а, чакхваьлча а, юкъе а. والمحدث, ламаз карадаьнначо-м, وقت غسل العليل, из чов йола маьже ӀотӀакхаьчача мара масхь де йиш яц. واحترز بماء, аьлар цо, مسح كل جبيرته بماء, аьлар цо. Хица масхь де деза, аьнна, عن التراب, лаьтта кхетадергдоацаш, аьнна дар цо из. ХӀана аьлча, فلا يجب مسحها به, лаьттаца масхь де декхар дац таяммум деча хана, ер мича хана да, إذا كانت في محل التيمم, таяммум де дезача моттиге из йоаллаш хуле. Цу тӀа таяммум де, масхь кулг хьакха деза цо. ويشترط فيها, цхьаькха бехкам ба цунгахь, цу жабиратагахь, ليكتفي بالأمور الثلاثة المذكورة, хӀанз Ӏобийца кхо болх хьабича кхоачаш хургболаш, могаш йола маьже йила а йила, цу тӀа масхь а даь, цо таяммум даь ваьлча кхоачаш хургболаш, أن لا تأخذ من الصحيح, могаш йола маьже дӀачулаьца хила йиш яц цо, إلا ما لا بد منه للاستمساك, из дӀачӀоагӀъелла боарам мара, цул совнагӀа лаьца хила йиш яц. Е. Тхьовра аьннадар-кх цо лакхе Минхьажа тӀа: ويجب, парз да, مع ذلك, тхьовра Ӏодийца таяммум даь, могаш йола маьже йилача, مسح كل جبيرته بماء, аьннадар цо, хица масхь де деза цо. Хица цо алар, замечани цо ер санна дар, къайд санна даьдар, йоах цо. واحترز بماء аьлча, лоравалар из хьанех, عن التراب. لا يجب مسح الجبيرة بالتراب яхилга да из. Мича хана друг хьа пхьарса тӀа йоал гипс, или бата йоал, таяммум де дезаш ва-кх хьо. Таяммум деча хана гипс тӀа кулг хьекха дезац хьона, йоах цо, дезац. Эцача хана хий мара дац хьона вай дезача тӀара, авал из. Таяммум деча хана лаьтта-м хьекха дезац хьона. Из-м хаьдда да хьона. А мича хьекха деза цо? Таяммум деча хана яхий? Да. Могаш йола маьже хуле хьадукха, ца хуле де хӀама дац. Нагахь пхьарса тӀа йоаллаш хуле. Всё, де хӀама дац. Цудухьа берригаш керта е, бата е, пхьарсашта е, когашта йоал хай, таяммум де а дезац цо, масхь де а дезац цо, хӀама йила езац цо, فاقد الطهورين ва из. Просто ший ламаз хьаду цо, Далла хьакъ ламаз деш вац. Но цул тӀехьа меттавеш юхаде деза, فاقد الطهورين. Цудухьа таяммум деча хана, таяммуме цу тӀа йоаллаш хуле, таяммум дац цо, но вот уж ламазаш юхаде деза цунна, юхаде дезац цунна яхаш йола хилаф я. ХӀа, ражихь дар юхаде дезаш йолаш, хӀана аьлча таяммум кхоачаш хиннадац, вуду кхоачаш хиннадац. Махьаллин де дезац ала гӀерташ ва. Да, къовл дарий цо? Тхьовра вай дийца къовл. لا يجب مع وجوب غسل الصحيح. Къовл хьаэца мегаш да? Вот из ший Ӏамал еш волчоа да. Ший Ӏамал еш волчоа да. Ламаз кара долаш ӀотӀайилла яле, ламаз кара доацаш ӀотӀайилла яле, таяммум де дезаш йолча маьжен тӀа из мел йоаллача хана, Таяммам деш цо из хьадаь дале а, деце а, из ламазаш тӀера даьнна дац цун яхаш дола жоп муӀтамад жоп да. Да, ший хьапарат ваьлча, кхы мукъа долча хана. Вож хилафаш хьайоагӀаш я, ШафиӀийчун хилафаш, ШафиӀийчун асхьабий хилафаш. ТӀаккха могаш йола маьженах из дӀачӀоагӀъелла боарам мара дӀачулаьца хила йиш яц цо. ДукхагӀа лаьца хуле, значит, Ӏа таяммам дой, гӀаслу сахьихь хуле, лоархӀаш дац яхилга хул из. ولو قدر على غسله, из йилла цун аьттув бале, وجب, декхар ва. Мишта? بأن يضع خرقة مبلولة عليه, тӀоадаь пхашка ӀотӀайилла, масала, укхо ювцача, илгаш ма хиннай цу заман чу. Хий Ӏочакх ма доаларий, доалар. Или вал цун зе ца ухалуш, цхьа пхашка тоӀаяь ӀотӀаэхта, иштта йилла аьттув болаш моттиг хуле. ويعصرها, Ӏовда-Ӏовдаш, из тӀаьда пхашка, لينغسل, из пхьарс Ӏобулларгболаш, маьже Ӏойилларгйолаш, بالمتقاطر منها, цун Ӏоухаш долаш дола цацкъашкахула. Из де декхар ва из. Из аьттув бале. وسيأتي, тӀехьа ӀодоагӀа хьона, йоах укхо, أن الجبيرة, из гипс, إن وضعت على طهر, ламаз кара долаш ӀотӀайилла яле-м, لم يجب القضاء, декхараш де дезац, أو على حدث, ламаз кара доацаш делла дале-м, وجب, ламаз юхадар парз хул, аьнна, из тӀехьа ӀодоагӀар. Ер-м керттера жоп да вай. ХӀанз укхо Ӏодийцар вай керттера жоп да. Ламаз кара доацаш ӀотӀайеллай, Ӏоеллай, ламаз юхаде деза. فإن تيمم المذكور, хӀанз вай Ӏодийца таяммам дар-кх цо. لفرض ثان, шоллагӀа парз ламаз де аьнна. ХӀана аьлча цхьа таяммам деш, цхьа парз ламаз мара де йиш мичар. بأن أدى بطهارته فرضا, цхьа парз даь вар из. ХӀана аьлча, إذ التيمم, таяммам, وإن انضم إليه غسل الصحيح, сахьихь йолаш йола маьженаш йилла яле а, масхь даь дале а, из таяммам ше, لا يؤدى به غير فرض, цхьа парзи, ونوافل, суннаташ мара де йиш яц. Суннаташ цун карт яц, но цхьа парз мара кхы де йиш яц цунца, كما سيأتي. Таяммамца, да? ХӀаа. ТӀаккха тхьовра, хӀаа, цхьан таяммамца. Тхьовра из процесс яйкх цо, маьже йилла, масхь даь, таяммам даь, цхьа парз даь, кхы ламаз кара даьнна воацаш вагӀаш ва-кх. Цхьаькха ламаз ха хиннай. Таяммам де ма дезий-кх. Вот хӀанз мишта дергда цо ер таяммам ала валар. ولم يحدث, кара даьнна дац ламаз. لم يعد الجنب غسلا. Лувчар тӀера даьккхачо-м юха лувча везац из-м. ХӀана, цун тартиб мишта дар парз, لما غسله. Но ويعيد المحدث, ламаз кара даьнначо-м юха йила еза, غسل ما بعد عليله, из чов йолаш йола маьжен тӀехьа ӀойоагӀаш йола маьженаш. БатагӀа из яьлла хинна яле, батагӀа Ӏоткхачале, батагӀа из йоаллаш хуле, бат йила дӀаволавалалехь таяммам де йиш мий, тӀаккха уже хӀама дилла дезаш вац. БатагӀа йоаллаш хуле? ХӀай? Бат первый. А, бат первый хинначул тӀехьагӀа бат йила волавалалехь дий? А тӀехьа дилла дезаш вац, цул тӀехьа, цул хьалха кхы маьже мича йоагӀа? Цу батагӀа яьлла хуле? ХӀама йила езаш вац из, ший таяммам де мара. Но кулг иштта яьллай-кх. Керта масхь даь когаш дилла беза цо. Бат уже йилла ма вий ер, кулгаш дилла ва ер. Бати кулги ламаз кара даьнна дац. Кулг иштта йоалле, кулгах йоалле, керта масхь даь ши ког билла беза. Когаш иштта йоалле, хӀама де дезац. Керта, барри керта йоалле, когаш дилла беза. رواه مسلم. Бада. Тартиб обязательно дар вай. Арканашта юкъера эггара хьалха вай Ӏайилла езаш йола рукн бат яр-кх, нигат дӀадаьлча. Шеций? А, аз фу йоах, из таяммамал тӀехьагӀа йоагӀа маьже мара мичад цо? Давай, Ӏодеша, хьаяхаргда цо ер. Хьожа вай. حيث كان رعاية للترتيب. ХӀаа. Ол, всё равно, я? حيث كان رعاية للترتيب. وقيل, йоах, يستأنفان, йоах, الغسل والوضوء. Да, лувча ма веза, ламаз эца ма деза таяммамца. ويأتي المحدث بالتيمم في محله. Мухьдисо таяммам ше волча метте де деза, йоах. وهذا, ер къовл дий, йоах укхо, مخرج, тахриж даь да, من قول تقدم, вай хьалха дийцача къовлах, في ماسح الخف, пезгашта маст даьр вар из санна. Цига фу аьннадар вай, أنه إذا نزعه, пезаг Ӏодоаккхе, أو انتهت المدة, ха чакхйоале, وهو بطهر المسح, ше масхьа даь а волаш, ламаз доханза ва-кх ер ва, просто когашта тӀара дар дайхадар укхун. توضأ, деррига эцадар цо ламаз, ши ког булларгбар цун яхар дар-кх вай, ражихь дар. Ши ког буллаш ваьнна вар ер. Деррига эца деза, цхьа дакъа дохарах деррига дайхад яхаш дола къовл дий. Цу къовла продолжени я хьона ер, йоах цо, фактически. وجه التخريج, тахриж мишта даьд укх къовла? Сравнение. ХӀаъ. أن الطهارة, тӀахӀарат, في كل منهما, укх маст деш волчунгахьа а, укхунгахьа а, مركب, вӀашагӀделла да шин хӀамах. من أصل, хьалха латташ дола аслу, из гӀусл дар вай. وبدل, цун когаметашка оттадаьллаш дола таьми. وقد بطل الأصل, дайхар хьа, ببطلان البدل дохарца, هناك, цигача, значит, فكذا هنا, укхаза дайхад. Вот иштта даьдар вай тахриж. وقيل, йоах, Даьллахь, оаш шинне дувцар хьашт доацар да, йоах укхо. المحدث, укхаза ламаз карадаьннар, كالجنب, санна ва. فلا يعيد غسل ما بعد عليله. Таьма хьадича йисте ваьннав из, цун тӀехьарара йила еза, йила еза яхаш дола хӀама укхаза вообще дац. ХӀана? لبقاء طهارته, ламаз карада укхун, ламаз карадар укхун. Сенна хов хьона? إذ يتنفل بها, суннат ламазаш де йиш йолаш вар ер. Укхун ламаз дайхадаларе мишта дергдар укхо суннат ламазаш? Де йиш ма яцар. А таьма санна да укхо? Де, وإنما يعيد التيمم, таьма укхо дора, لضعفه, мел долан де, из чӀоагӀа доацан де, عن أداء الفرض, шоллагӀа парз дале. قلت, йоах Нававийс, аз йоах, هذا الثالث, аз ер да хьона меттара дар. Ер да ШафиӀий мазхӀаб. Вай кӀандар. То есть таьма дича ваьннав яхар. Всё, таьма дича. МуӀтамад ер да. Тхьовра Ӏодийцараш укх къовла тӀехьа дар вай. РафиӀийчо ражихь да. Ӏумара аьннар ер да йоах. Къона мишта сагӀа яц, дари ца дича. Хьай? Къона мишта сагӀа яц, иштта ин, фоасна, фу дар из. Шоайла саг йоле, дутхача, чилхача луча вар са, ин Ӏай бора, я. Ишин да дараж, Ӏай мукъа балаш вара, вахсу. واحترز بقوله ولم يحدث яхачох лоравалар из дӀа метте. Вала ламаз карадаьнна воацаш, парз деш волаш хуле аьле. أما إذا أحدث, ламаз карадаьнна хуле, فإنه كما سبق, цо-м يغسل الصحيح من أعضاء الوضوء, ший могаш йола маьже Ӏойилла, ويتيمم عن العليل منها وقت غسله, из чов йола маьжен ӀотӀа ма кхаьччинге цига таьма даь, ويمسح الجبيرة, ший гипса масхьа даь, بالماء إن كانت, нагахь йоаллаш хуле. Иштта болх хӀама безий цо-м заново, йоах укхо. وإن كانت العلة بغير أعضاء الوضوء, тӀаккха ламаз эцаш йола маьженаш йоацаш, кхычахьа йикх чов. تيمم الجنب, таьма де деза, مع الوضوء, ламаз эцаш. ХӀаъ, للجنابة бахьан долаш эцаш дола ламазаца таьма де деза цо. ليس للتقييد, дац хьона, وله تقديم التيمم على الوضوء да хьона, йоах укхо. Ламаз эца волавалалехьа ший таьма заранее хьаде йиш йолаш ва хьона, иштта аьннадар цо. ХӀанз укхо яхачох, гипс ламаз карадоацача ӀотӀайилла яле юха де дезаш. Юха де дезаш хул. В любом случае. Махьаллу таяммум хилча юха де дезаш хул. Махьаллу таяммум хилча юха де дезаш хул. ШафиӀий мазхӀабе ражихь къовл тӀа латташ моттиг из я. ХӀана аьлча, укх метташка асл накъис да хьа, бадал накъис да хьа. Ши кхы хьаветта этта дац хьа из. Ну, хилафаш хьайоагӀа. Укхаза хьахьоахаю укхаза каци. Нагахь санна ламаз кара хиннадале, цун махьаллу таяммум из хинна еце. Хинна еце. Хьаштал совнагӀа моттиг цо дӀа а лаьца еце. Ший таьма хьа а лаьдале, из, ший масхьа даьдале. Дар. Из ламаз юха де дезаш вац из. Иштта яр цун. فصل, фаслу да ер. يتيمم, таьма дергда, بكل تراب طاهر, цӀенача лаьттаца. Таьма де йиш я аьлча, таьма цунца хьадича мара таьма хилац яхилга да-кх из тӀаккха. يصح أن يتيمم аьнначул тӀехьагӀа, иштта хьадича мара таьма хилац. ХӀана аьлча, قال تعالى, Дала йоах: فتيمموا, таьма де, صعيدا طيبا, цӀенача лаьттахца. أي ترابا طاهرا, цӀенача лаьтта, йост йолаш дола лаьтта вай аргдолаш йола оагӀув я-кх из, كما فسره ابن عباس, тӀехьа тафсир да из, صعيدا яхар ترابا яхилга да, طيبا яхар طاهرا яхилга да. Вож сийна хилча дар из. Кхо церг йола сийна да хьона аьнна Ӏаьла дийна, кхарца хьа кхетийла. وطاهر яхар هنا بمعنى الطهور да хьона. Ше цӀена хилча доалаш дац хьона, кхы хӀама цӀенде йиш йолаш хила деза хьона яхилга да из. لما سيأتي في نفي التيمم بالمستعمل, цкъа таяммам даь долаш дола лаьттаца шозлагӀа таяммам де йиш яц. Цун маӀан да хьа таяммам деча хана хьа пхьарс дисар. Цох оал из таяммам даь лаьтта. Цу ведараш лаьттар дац. حتى ما يداوى به, дарбан буаш бола дакъа тӀехь, кхыметтел дарбан леладеш дола дакъа тӀехь, из а лаьтта да хьона. كالطين الإرمني яхаш цхьа топпара цхьа дакъа да. بكسر الهمزة وفتح الميم. Хам хац цунна ирмани яхар фу хам деза. Армянаш ба оаха бувцараш, не кхыбараш ба оаха бувцараш. ومن شأن التراب أن يكون له غبار, йост йолаш хила деза хьона из, отталуш хила деза хьона из, отталуш долаш. Цу дакъах хила деза хьона яхар да-кх из. وبرمل, гӀумарца а де йиш я таяммам. فيه غبار, цу юкъе йост хуле, лаьтта хуле цу юкъе. لأنه, из гӀум, من طبقات الأرض, лаьтта доакъашта юкъера цхьа дакъа да. فهو في معنى التراب аьлча чудоагӀа из. بخلاف ما لا غبار فيه, цу юкъе йост йоацаш йолаш йола гӀум-м лоархӀаш яц. Дац, Ӏаржагӏа, мури, Ӏаьржи лоархӀаш дац. Кхы цудухьа укхо из дарбан буаш вар, цун доакъаш да йоах цо من بياض أو حمرة أو خضرة, цӀи, кӀай, баьццара, мур, Ӏаржагӏа башха дац. Лаьтта мел, йост йолаш мел долаш дола лаьтта. لا بمعدن, хӀанз Ӏайса лаьтта, йост йолаш йола гӀум дӀаяьнначул тӀехьагӀа юхе мел йиса йолаш йола, хьалйоахаш йола хӀамаш иккхаш, шахта чура моллагӀа йолаш йола полезные ископаемые, кӀира хулийла из, кхы хулийла из, كالنورة яхаш йолаш йола хӀама, وزرنيخ яхаш йола хӀама, بكسر الزاي. Зирних, мышьяк. Серый, мышьяк, иштта тайпара хӀамаш яр-кх уж. وسحاقة خزف, баттача топпара ба аьта, وهو ما يتخذ من الطين, цкъа топпарах хьаий, хазаф яхар, ويشوى, цул тӀехьагӀа йотт цӀерца, كالكيزان да, кхабилгаш я масала хьаяь топпарах. لأنه ليس في معنى التراب, уже тураб дац. Кхы хьа пхьехи. Я уже кирпишки дом, тураб дац уже. Начале из тураб хиннадале а, хӀанз уже тураб дац. ХӀа. Кхы хӀама хьаяьй цох. ومختلط بدقيق ونحوه. Из а пайдана дац, ала воаллар. Цунна Ӏоттадаьд укхо. ДӀа хьоара а, цу тайпара хӀама дӀакхийтта лаьтта пайдана дац, хӀана дац аьлча, لأن الخليط, из цунца дӀаийна долаш дола хьоара а, цу тайпара цу хӀамо, يمنع وصول التراب إلى العضو, чехка Ӏо а дижи, из хьалхах дита хилара, лаьтта Ӏокхачийтац цо, тӀаккха таяммам де хилац хьо, йоах. وقيل, къовл доагӀа, إن قل الخليط جاز, цхьа дукха ца хуле новкъа дац аьнна. كما في الماء, хи чу а цхьа дукха ца хилча новкъа мишта дар, укхаза новкъа дац аьнна моттиг йоагӀа. Да йоах укхо новкъа, хӀана аьлча хи-м хийца дацар цо, а укхаза чу таяммам хьахилийтац цо, тӀаккха къоастам хул цу юкъе аьннад цар. مختلط да, смешанный. Да, цунца даийнар да из. ولا بمستعمل, цкъа таяммам даь долаш дола лаьтта пайдана дац. على الصحيح كالماء, цкъа ламаз ийца хий пайдана доацаш санна, из морг да из. والثاني йоах, يجوز, йиш я йоах. ХӀана, لأنه لا يرفع الحدث, лаьттан хьадас дӀа мича айда йоах, укхун йолаш йола оагӀув استباحة الصلاة ба мишта дар, просто ламаз де хьона мог да укхо, хьадас дӀаайдаь дац укхо. ХӀана аьлча хьадас цо дӀаайдаь даларе, шоллагӀа парз деча хана цӀагӀа цо таяммам де вала мича везар хьа. بخلاف الماء, хизам хьадас дӀа ма айдой, хий морг дац ер, мустаӀмал долаш дола лаьттаца таяммам де йиш я ала воаллар. ويدفع, укхо яхаш дола къамаьл юхадаьккхад-кх, Ӏа яхаш тайпара дац из йоах. ХӀана? بأنه انتقل إليه المانع, тхьовра из ламаз де йиш йоацаш лаьтта йолаш йола маниӀ укхунна хьатӀаяьннай. Значит, как будто رفع الحدث санна хул хьа из. ХӀа, дика яхар Ӏа, йоах цо. Лерхӏам болаш дар хьа къамаьл, ну, хьаэца цо. وهو المستعمل яхар дий, йоах укхо, ما بقي بعضوه حال التيمم. Таяммам деча хана цу маьжена тӀадисаре, وكذا ما تناثر, из таяммам деш волча хана Ӏолийгаре, из да из, بالمثلثة. حالة التيمم من العضو في الأصح, цо таяммам деш волча хана Ӏолийгар. كالمتقاطر من الماء, дӀа Ӏолийга ламаз эцаш волча хана цацкхаш санна хин. والثاني يقول, санис йоах: التراب, лаьтта, йоах, لكثافته, из кхоттанагӀа да, хий санна да-кх доацаш. Цо يدفع بعضه بعضا, цаӀ вож Ӏоттажийтац. Цудухьа из Ӏалигараш дац мустаӀмал маьжен дисар мара ала воалл из. فلم يعلق ما تناثر منه بالعضو. Из лаьтта Ӏалигар укх маьжен тӀа Ӏоттажа дацар. بخلاف الماء, хий иштта дац, لرقته, хий дикагӀа доландаь, цхьатарра дӀакхоач массанахьа. ТӀаккха ويؤخذ, хьахов вайна, من حصر المستعمل فيما ذكر, укханах мара алац хьона мустаӀмал цо аларо, хьахов вайна, جواز تيمم الواحد, цхьан саго таяммам де йиш я, والكثير, дуккхача наха а таяммам де йиш я, من تراب يسير, цхьан кӀезигача лаьттах, مرات كثيرة, дуккхаза. ХӀана аьлча цу пхьийхача юхе дусаш мел долаш дола лаьтта, из мустаӀмал дац тӀаккха. ولا مانع من ذلك, цох цхьаккха маниӀ яц. ولا يجوز التيمم بالتراب النجس, нажис лаьттаца-м де йиш яц. وهو ما أصابه مائع نجس. Нажис йолаш йола цхьа коча хӀама дӀа а кхийтта, وجف, из йокъаеннар да-кх цу чу. ТӀаккха лаьтта хила дезар вай хьалхагӀа. ويشترط قصده قصد التراب, таяммам деш волча хана, таяммам де воалл-кх со аьнна, иштта ӀотӀаваха хьаийца хила дезар из. Цу гӀулакха хьаийца хила дезаш дар из, хӀана аьлча Дала йоах: فتيمموا صعيدا أي اقصدوه, из таяммам делаш лаьтта хьаийце. Фу яхилга да из къасд аьлча, بأن تنقلوه إلى العضو, таяммам де воалл-кх со аьнна, дӀа а кхайда хьаийца хила деза из. Накъл дар яхар кӀезига да вай из. Цудухьа, فلو صفته ريح عليه, михо хьатӀатехадар, тӀаккха فتردده ونوى, нигат даь таяммам деш мо рийсан дӀаюха хьакхаьчад, لم يجزئ, лоархӀаш дац, بضم أوله. ХӀана? لانتفاء, къасд хиннадац цун. Мишта хиннадац цун, даь хиннадац, بانتفاء النقل, накъл хиннадоацандаь, المحقق له, накъло къасд хьаду. Накъл мел хиннадоацача метташка къасд хиннадац. وقيل, йоах, إن قصد بوقوفه في مهب الريح التيمم. ТӀаккха миха духьал дӀаоттача хана хӀанз лаьтта хьатӀатохе сайна таяммам дергда-кх аз аьнна, иштта дӀаэтта вале, йоах. أجزأ, тоъаш да, йоах, مما ذكر. Накъл ма даьдий цо, йоах. Ше дӀатӀавихьав цо, йоах, лаьтта хьатӀадахьаш санна деций. ХӀа. كما لو برز في الوضوء المطر, ламаз эцаргда-кх аз аьнна, догӀа дӀакӀал эттар мара веций из, йоах. Вац, йоах, вокхо. واختاره Субукечо харжад из, йоах, Къалубечо. Ва из аьннад, йоах, Субукечо. Но وهو مردود, ва-м алийта, йоах, но оаха хӀама эцац. ولو يممم, цхьаькха саго укхун таяммам хьадаь. Мегаш ва яхар да-кх из, дий-те? ХӀай? ДогӀа кӀал эттар. ДогӀа кӀал эттар мегаш ва, хӀана аьлча нигат деча йистем воаллар хьо уже. ولو يممم, кхыча саго укхун таяммам хьадаьд, بإذنه, укхо пурам денна. بأن نقل المأذون, укхо пурам дӀаденначо дӀатӀакхайда, التراب, лаьтта хьаийца, إلى العضو, укхун маьжена хьатӀадилла, وردده عليه, тӀагӀолла дӀаюха хьакхаьчад, мас даьд. ونوى الآذن, укхо нигат даьдар ше цо из деча хана. جاز, мегаш да. وإن لم يكن عذر, валлахӀи, бехказа доацарг еце. ХӀа. إقامة لفعل مأذونه, укхо пурам дӀаденначо хьабаь болх, مقام فعله, укхо даьр мара да, йоах. وقيل, йоах, يشترط عذر, цхьа бехказло ца хилча, кхыча сагага таяммам дайташ вала йиш яц укхаза, йоах. Цудухьа, ولو يممم بغير إذنه, пурам доацаш дой-м, لم يجزئ, лоархӀаш дац. كما لو صفته ريح, михо хьатӀатехача санна да из, аьнна, йоах. Ер шурутӀаш дар. وأركانه, أركان التيمم نقل التراب إلى العضو لما تقدم في الآية. ХӀанз вай аьннача тайпара ӀотӀакхайда из лаьтта хьаэцар дар. وفي ضمن النقل الواجب, из важиб долаш да из цу накъл деча хана, цу чу قرن النية به, нигат даь хила веза из. Лаьтта хьаэца ӀотӀаводача хана мас даь валлалца нигат дагалатта деза. كما سيأتي, тӀехьа ӀодоагӀа из. كما سيأتي القصد, аьнна доагӀа из иштта. Из тӀехьа ӀодоагӀа из къасд дезарг. ХӀана, إنما صرحوا به أولا, эггара хьалха из къасд хила деза аьнна хьааьннад цар. Сенна? رعاية للفظ الآية, аята лафз иштта хьадоагӀандаь. Кхы على أن جماعة اكتفوا عن التصريح به بالنقل. Цхьаболчар къасд хила деза аьннадац, نقل التراب хила деза аларца. ХӀана, накъл мел долча метташка автоматически къасд да хьа цу чу. Значит, таяммам де воалл со аьнна нигат долаш ӀотӀаваха хила везий хьа, йоах цо. القصد في ذهنه. Мубтада долаш яхий? القصد, укхаза: وفي ضمن النقل القصد. Аьнна, запятой оттаяь, мубтада да хьона, хьаоттаяь лаьшничи, аз айса. وفي ضمن النقل القصد чудоал хьона, йоах цо. ТӀаккха الواجب قرن النية долаш да, важиби яхаш фаӀил вар ер, вецарий? وفي ضمن النقل قرن النية да хьона, аьнна, укханах хетта, мубтада укханах даьдар аз, веций цун. Ер важиб яхачун фаӀил да. Сенна из иштта даьд, аятагахьа из къасд яхаш йола маӀан цун хьадоладаь аьннадар цар из. ТӀаккха цхьаболчар накъл аьннад, накъл аьлча къасд хул хьа. ذكره في شرح الصغير чу хьоахадаьд ер, بأصرح مما في الكبير. نقل التراب аларца кхоачам баьб укхо Ӏибарат, йоах цо. Йоах. ХӀана аьлча накългахьа къасд ма хулий? Зимний доал йоах цо. Тхо де хӀама ца деза, йоах цо. Фу жайна да Сагъири, Кабири? Ай? شرح صغير, شرح كبير. РафиӀийчун, ГӀазалийчун Ал-Важиз ма хиннадий? Цу чу ши шархь техад РафиӀийчо. Шархьул-Кабир техад, доккха да, Шархьу-Сагъир даьд. ТӀаккха Шархьул-Кабираш дийцадар хьона цо, но Шархьу-Сагъираш боле дикагӀа дийцадар хьона цо из, йоах. Шархьул-Кабирах хьадаьд хьа Равзатут-ТӀалибин Нававийчун. Папа знает, но мама знает, а? Ай? Папа знает, но мама знает, а? Цу чу накъл ма кхаьнна, цу чу. Йоах. Хьакхеташ дар. Вокхунаш кӀезига хьакхеташ дар, но укхаза явна хьааьннад хьона цо. Хьавалкхар. Тасрихь де, цо, тасрихь. ذكره في شرح الصغير، أي الظاهر أن مرجع الضمير قوله ذكره في شرح الصغير аьннадар из. الظاهر أن مرجع الضمير قوله وفي ضمن النقل яхаш ӀодоагӀаш дола къамаьл дий. ذكره, ер къамаьл Ӏохьоахадаьд хьона цо في شرح الصغير чу, йоах цо. Мишта хьоахадаьд цо из? بأصرح مما في الكبير чу дийцачул более понятно долаш. ХӀанз цо Ӏийца из тема. على أن яхар بناء على, дитад ала гӀерт, على яхар хьанна хоттаденна да. على أن الجماعة, على яхар дий? Да. Ер цудухьа шоллагӀа болча Ӏаламнаха из къасд яхар вообще дитад йоах цар, сенна? بالنقل яхаш дар хьааьнна. Кхоачам бе, хӀа. ТӀаккха فلو نقل التراب من وجه إلى يد. Бата тӀара хьаийца кулга Ӏотиллад-кх. ХӀа. بأن حدث عليه بعد مسحه. Мишта даьннад из бата хьатӀа? ХӀана аьлча масхь деча хана бата тӀа цар мустаӀмал да ма аьннадарий. Ну, хьа масхь даь ваьнначул тӀехьагӀа цӀагӀа лаьтта хьатӀадена хиннад хьона бата, масала. أو عكس, кулга тӀара хьаийца бата хьалтӀехьад. نقل من يد إلى وجه. كفى في الأصح. ТӀоара юкъе лаьтта хьаийца, Ӏочукхийда цу чу хьаийца масхь даьд-кх бата. Тоъаш да хьона, йоах цо, хӀана накъл яхаш дола хӀама хьахиннад. وكذا لو أخذه من العضو, ший маьжен тӀара хьаийца, ورد إليه, цу тӀа цо из юха хьатӀадулле, يكفي في الأصح, тоъаш да хьона, йоах, накъл хиннад цун. والثاني, из йоах, لا يكفي فيهما, цу шиннегахьа из тоъаш дац, хӀана, لأنه نقل في محل الفرض, парз моттигера дӀа-хьа даккхар да. كالنقل من بعض العضو إلى بعض, маьжен тӀара цхьан моттиге вокх моттиге хьалмагӀа даккхар мара хилац из, аьнна, иӀтираз диллад цо. ودفع, из иӀтираз юхадаьккхад Ӏаламнаха. بأنه, болх ба, بالانفصال, из лаьтта хьакъастарца, انقطع حكم ذلك العضو عنه, цу маьжен хьукам дӀадаьлар цох. بخلاف ترديده عليه, маьжен тӀагӀолла Ӏа дӀа-юха хьийкхад аьнна. Маьже, цу маьже хьукам дӀадалацар. ТӀаккха накъл де хилацар из. وعلى الأول, тӀа вай дийгӀача, في الأولى, хьалхарчунгахьа, цхьан маьжен тӀара вокх маьжен тӀа накъл дар яхаш дар-кх из. لو نقل من إحدى اليدين إلى الأخرى, цхьан кулга тӀара хьаийца вокх кулга тӀа цо из хьатӀадулле, масала, بخرقة, масала, цхьа пхашкица дале а, ففيه وجهان, ши ваджхӀ боах, في الكفاية чу хьабийца болаш бола Ибн РифӀата, أحدهما, царех цхьа ваджхӀ, لا يكفي, тоъац аьнна да. ХӀана, لأنهما كعضو واحد, ши кулг цхьа маьже лоархӀаш дар. والثاني, шоллагӀдар, وصححه في الجواهر, Джавахира чу сахьихь даьд из, يكفي, тоъ аьнна да. ХӀана, لانفصال التراب, из лаьтта уже хьакъаьстад цох. ولو تمعك في التراب بالعضو, маьже Ӏочухьакхайкх цо, лаьтта хьа ца дахьаш лаьтта. من غير عذر, цхьаккха бехказло йоацаш. قيل, йоах, لا يكفي, тоъац, йоах. Таям даьргвац из. لعدم النقل, накъл хиннадац укхаза. والأصح أنه يكفي, ражихь дар хиннад, йоах. Тоъаш да из. لأنه نقل بالعضو الممسوح إليه, из масхь де дезача маьже ӀотӀехьайй цо. ذكر التعليل, из Ӏиллат Ӏохьоахадаьд РафиӀийчо في شرح الصغير чу, йоах цо. ШоллагӀа: ونية استباحة الصلاة, ламаз могар, ونحوها كالطواف ومس المصحف. Уж нигаташ де деза цо. لا رفع الحدث, رفع الحدث мел доацар. ДӀахо цига Ӏодийца вож нигаташ. لأن التيمم لا يرفعه. Таяммумо хьадас дӀаийдац, истибахьат мара дац цо. ولو نوى. Вож гипс йоалаш, ламаз эча валар вий тӀа? Ва. Цо хий кхорзача хана, цига-м ше نويت رفع حدث яхаш нигат деш ма вац. Цун айлудий رفع حدث? Айлуд, хьадас дӀа ма доаллий, вож моттиг мел йоацача метте. Царна хул-кх цунца. Именно цун деш ма дий цо. ТӀаккха укхун, тӀаккха укхун юха опять юха де дезаш йоацаш моттиг я, нигат де дезаш хул цун, таям деча хана, е нигат де дезаш хул цун, хул тӀаккха? Хул, истибахьат нигат де дезаш. Таям де хьадаьлча юха де дезаш доацаш дар дий? Из сувцаш. Да. Из обязательно дий цо истибахьат ала? Шо цхьа обязательно. Таям аьлча? Истибахьат яхар, мишта, аз ният дир таям де парз ламаз дара. Аз ният дир таям де Къуръанах сайна дӀахьокхавала. Аз ният дир таям де сайна тӀаваф де цу гӀулакха. Яхар истибахьат яхар, из ма дий вай из. Вот, ер сай де бокъо хургйолаш. А тӀа, масала, венна саг вий тӀа, лувчаве йиш йоацаш, венна саг. Цун фу аьнна таям дар да? استباحة الصلاة аьнна гӀо да-кх цо. Цун дакъа ламаз дара, да? Цун дакъа ламаз, цунна тӀа могадара долаш дола таям хул-кх из. Вот, истибахьат яхар, из манӀ цига хургйоацаш. Ер хьона могадар яхаш оагӀув ма йий из. Истибахьат аьлча, алиф лам музаф илайхи хьукм хӀама эцаш? Эцар. نويت الاستباحة аьлча, хӀаьта кхоачаш хӀама эцар. Хьона Ӏайха дувцаш дар истибахьат малагӀа да ховш я. لأن التيمم لا يرفعه, йоах укхо. لقوله في قصة عمرو: يا عمرو، صليت بأصحابك الصبح وأنت جنب, аьннадар цунга, йоах. Хьайна дувцар тӀа доллашехь ламаз дайтадар-кх Ӏа, аьнна. Хьано? Элчано. Ӏумар асхьабага. ХӀаа, таям де хьадаь ма хиннадий цо из, хиннад. ТӀаккха жанабат дӀаайденна хиннадац цо. Значит, укх хьадисо хьахайт вайна жанабат дӀаайденна хиннадоацар хӀана. Жунуб вар хьо. Жунуб воллашехь ламаз де Дала могадаьдар хьона. ХӀана аьлча таям даьдар Ӏа, таяммо могадаьдар хьона из ламаз дайта. Ламаз хиннадар хьа, лувчар тӀера даьнна ваццашехь. Яхаш да маӀан. Цхьа бегаш беш никъ даьнна цо цунга аьнна. Хьукам белгалдоахаш аьннад йоах цо, ШафиӀийчар далил из да вай. Далил ер да вай йоах укхо цо рафӀ деш доацарг. ولو نوى فرض التيمم لم يكف في الأصح. Аз ният дир парз таям де. Таямий парзаш кхоачашде. نويت فرض الوضوء аьлча тоъаш ма дарий. نويت الوضوء аьлча тоъаш ма дарий. Укх метташка نويت فرض التيمم аьлча тоъаш дац хьона йоах укхо. والثاني يكفي, тоъаш да йоах. كما في الوضوء, вудуъагахь тоъаш дарий? Дар. Значит, ер а тоъаш да хьона йоах укхо. وفرق الأول, нет, وفرق الأول. Или فرق الأول. ХӀай? Ба. ХӀа, وفرق الأول, хьалхарчо баь къоастам мишта бар? بأن التيمم, таям, طهارة ضرورة да. لا يصلح أن يكون مقصودا, ше ер дац хьа ловш дар фактически. Кхы де хӀама доацандаь деш дола хӀама да вай ер. Василат. Первый лаштар да, василат ер. Макъасад яц. ولذلك لا يستحب تجديده. Кердадахар суннат дац из. بخلاف الوضوء, вудуъ иштта дацар. Кхы цо ажа нийт хилча кхоачам да цунна ала вале. Я Ӏадийца нигат цо ца дой, кхы а нигаташ цо даьд аьнна лархӀаш дац цунна ала вале. Таям деш вар нийт хилча кхоачам ба ала вале. ХӀа. Таям деш. Фарз таяммум аьлча кхоачам бац йоах. Фарз таяммум аьлча, таям де вал са аьлча, тоъаш дац йоах укхо. РафӀ хьадас пайда дац йоах. ХӀана аьлча, уж рафӀ хьадас пайда дац, фарз таяммум пайда дац, адаъ таяммум пайда дац, уж пайда дац. استباحة الصلاة. Аз нийят дир таяммум де сайна ламаз дара, тӀаваф дара яхаш. Из нигат чу деза. Ламаз дара. ХӀаъ. ولو نوى التيمم, цо алий, لم يكف جزما, цунгахьа вӀалла хилаф яц хьона. والكلام هنا في النية المصححة للتيمم في الجملة. Иштта общем, таяммум хьаде мегаш долаш дола хӀамаш да вай дувцараш. Вот укх тайпара нигат де хьадеш таяммум хул хьа яхаш дар вай дийцар. وسيأتي ما يستباح به بسببها. Из нигат де таяммум хьадеча-м де йиш йола хӀамаш малагӀа дараш да-м, уж тӀехьа ӀодоагӀа хьона йоах укхо. ويجب قرنها بالنقل بأوله. Эггара хьалха накъл де дӀаводача хана нигат даь хила веза. الحاصل بالضرب, из лаьтта хьаэца ӀотӀаводача хана хьахулаш да из. وكذا استدامتها, из нигат дагалоаттаде деза, إلى مسح شيء من الوجه على الصحيح, юхьах масхь де дӀаволаваллалца. والثاني لا, лоаттаде дезац йоах цо истидамат. اكتفاء بقرنها بأول الأركان. Эггара хьалхара рукн نقل التراب яр, цу хана нигат хилча дола йисте воаллар. كما في الوضوء, угахь йисте воаллар из иштта. وأجاب الأول, жоп деннад, بأن أول الأركان, эггара хьалхара рукн, في التيمم, таяммумагахь, مقصود لغيره, кхыча балха использовать деш я. Как будто ший рукн яц ер, кхычун гӀулакха еш йола рукн я ер. بخلافه في الوضوء, вудуъагахь иштта яцар из. فإن نوى بالتيمم فرضا ونفلا استباحتهما. Парз ламаз де, суннат ламазаш де аьнна цо белгалдоахе, мегаш хилча, шаккхе а. وإن لم يعين الفرض, парз белгалдаьккха дац цо. فيأتي بأي فرض شاء, ше раьза волаш дола парз хьаде йиш хул цунна. Делкъа ламаз аьнна дац. Делкъа ламаз аьнна дац, малхбуза ламаз аьнна дац. Парз ламаз аьннад. فإن عين فرضا, парз белгалдаьд цо, делкъа ламаз аьннад. جاز له فعل فرض غيره, кхыдар де йиш я цун. أو نوى فرضا, парз аьнна нигат даьд, суннат нигат даь дацар. فله النفل معه, суннат ламазаш де йиш я цун нигат даь деце, على المذهب, ражихь дола къовл тӀехьа, تبعا له. Фарз аьлча дий, фарз аьннад цо, тӀаваф даьд цо, ламаз ца деш. Иштта мегаш дий? Парз ламаз де аьнна истибахьат нигат даь, тӀаккха тӀаваф де йиш я яхий? Ламаз ца хьодеш, просто парз яхац цо? Йоах цо, ламаз дувцаш воаллаш ва ер. Ва дер, ламаз дувцаш воаллаш ва ер. ТӀаваф де мегий да, иштта яхаш. Ламаз эцара даьчул тӀехьа яхаш. Истибахьат салат аьнна, таяммум даьд цо? Даьд. Таяммум даьд, тӀаваф де мегий. ТӀаваф. أو نحوها كالطواف, نويت استباحة الطواف, Укх мишта парз ламаз де аьнна нигат даьд, парз ламаз даь вац. ТӀаваф де йиш я йоах, йиш я. ТӀаваф дара, Къуръан кулг тохара аьнна кхайкадар нийят да. Къуръан кулг тохара аьнна нигат даьчул тӀехьагӀа-м ламаз де йиш хилац. Ламаз аьнна нигат дича Къуръан кулг тоха йиш хул, масала. Аз Къуръан кулг тохара, ламаз дара, тӀаваф дара аьнна хьаде йиш я. ТӀаккха вайна хаттар ма дий, цхьа таяммум даьчул тӀехьагӀа цхьа парз ламази, парз тӀавафи де йиш хургья. Парз ламаз. Цхьа цаӀ де йиш хургья. Парз ламаз аьлча, массахана мегаш да хӀаьта. Парз ламаз аьлча-м моллагӀа хӀама де йиш я. Парз ламаз аьнна дий, тӀаваф де йиш я парз. Вот шиъ цхьана де йиш я. Вопрос хул-кх. Из да? Йиш я-кх? Да, сона хьадагадоагӀачох мишта яц, цхьа да, хӀана аьлча каждый парза отдельно таяммум дезар, ламаз морг дар вай тӀаваф. ТӀавафа отдельно таяммум деш хул из тӀаккха. Из Къуръан кулг тохар яхар да, Къуръан кулг теха Ӏадла, ю цхьаьна хьаэца йиш йолаш дац уже, дий? Да, Къуръан кулг тохар запрет яц цун, цӀагӀа ламаз карадаллалца. وفي ثالث له النفل деш بعد فعل الفرض. ХӀай? Хул. وفي قول لا لأنه لم ينوه йоах. وفي ثالث له النفل بعد فعل الفرض لا قبله йоах. لأن التابع لا يتقدم. وهذه الأقوال, ер къовлаш дий, цаӀ, шиъ, кхоъ, تحصلت, хьахиннад ераш, من حكاية القولين, ши къовл хьадувцара. في النفل المتقدم. Масала, парз ламаз аьнна нигат дича, цу парз ламазал хьалхагӀа суннаташ де йиш я аьнна, йиш я, йиш яц аьнна ши къовл доагӀа. Кхы, وطريقين في المتأخر, тӀехьа дараш йиш я, йиш яц аьнна ши тӀарикъ боагӀа. أحدهما فيه قولان, цхьа тӀарикъ ши къовл долаш ба. وأصحهما, асахь дар цу шиннех, القطع بالجواز долаш, иштта хьахинна да ер, йоах цо. أو نوى نفلا, суннат ламаз аьнна нигат даьд. أو الصلاة, просто ламаз аьннад. فعل النفل, суннат ламаз де йиш я, لا الفرض, парз ламаз де йиш яц, على المذهب, ражихь дола къовл декъача. أما في الأولى, нафл аьлча хӀана де йиш яц? لأن الفرض أصل للنفل да. Аслу, ер тӀехьа додаш хилац цхьа вохар. فلا يجعل تابعا له, иштта йиш яц. وأما في الثانية, ламаз аьлча духьал, فللأخذ بالأحوط, тешамегӀа дар хьаэцар духьа. Суннат долга хаьдда, ламаз долга ховш ма дий, вот парз дарий хьо укхун, под вопрос да. وفي قول له فعل الفرض فيهما, цу шиннегахь парз де йиш йолаш ва из, йоах. أما في الأولى, хьалхарчунгахь хӀана ва? فكما لو نوى بوضوئه استباحة صلاة النفل, аьнна нигат даьдар, فله فعل الفرض, де йиш ма ярий. وأما في الثانية, ламаз аьлча, فلأن الصلاة تتناول الفرض والنفل, шиннега цхьатарра дӀа ма кхоачаш. وفي ثالث, кхоалагӀа къовл да ер, له فعل الفرض في الثانية دون الأولى. Ламаз аьлча ма йиш я, الصلاة аьлча, нафл аьлча ма йиш яц, йоах. والأقوال, ер къовлаш, ер кхоккхе къовл, تحصلت, хьахиннад, من حكاية قولين في المسألتين, цу шин масъалатагахь дийца долаш дола шишша къовлах. كما في شرح المهذب. وطريقة قاطعة في الثانية بالجواز болаш хьабоагӀаш царгахь. وقطع بعضهم, цхьаболчар, في الأولى, хьалхарчунгахь, بعدم, йиш яц аьнна хоадам баьб. والرافعي, РафиӀечо, حكى الخلاف في الثانية وجهين болаш дийцай цо, قولين доацаш. وتبعه في الروضة, Ровзата чу как وجهين долаш вахавар из дӀа. ولو نوى نافلة, нигат даьд цо, суннат ламаз, معينة долаш, белгалдаьккха, делкъа ламаза хьалхара аьннад, масала, е духьа ламаз аьннад. أو صلاة الجنازة, дакъа ламаз аьннад. جاز له فعل غيرها من النوافل معها, кхы а суннат ламазаш де йиш я. وله بنية النفل صلاة الجنازة де йиш я, суннат ламаз аьнна нигат дича. كما سيأتي. وسجود التلاوة де йиш я, والشكر де йиш я, ومس المصحف, Къуръанах дӀахьокхал йиш я, وحمله, дӀадахьа йиш я. ХӀана? لأن النفل, суннат ламазаш, آكد منها, цу Ӏамал дийцачарел лакхагӀа да, хьалхагӀа дарже латташ да. فلو نوى مس المصحف, Къуръанах дӀахьокхале аьнна цо нигат дой, استباحه, Къуръанах дӀахьокхал ма йиш я, но دون النفل, суннат ламазаш-м де йиш яц. ذكر ذلك, из болх Ӏобийцаб Нававечо في شرح المهذب. ХӀа. Из нигат дича, ламаз де, цул тӀехьа Къуръан деша йиш йий цо? Йиш я. Ламаз аьнна цо нигат дарий? Ши хӀама ма дой. Суннат ламаз аьнна. Суннат ламаз цо нигат дича, парз ламазгара дӀаиккха мел долаш дола хӀамаш де йиш йолаш ва из. Цкъа, шозза, кхозза ограничени яц цу метташка суннат ламаз санна. ومسح وجهه, юхьа масхь дар да. Да, да, тишир. Сунан, сунан да. Да, хӀама да, да. Сунан да, да, да. Хай, да. Шу цхьаькха, да, дукха строчкаш да, нержа. Ер отдельно рукн я ер. ومسح وجهه ثم يديه яхар. Нигат чакхдаьлар, ер отдельно тема я. والله تعالى أعلم.